Ya, halo Casey, apa kabar Ren? Pak Raden, ada kronik kes ya Casey? Ya, silakan, Casey silakan. cerita pasal Pontianak. Ya. Ini Pak Raden nak cerita Casey, pengalaman Pak Raden obat Pontianak. Sebenarnya Casey, apabila Pontianak ni meresap dalam badan seseorang itu, dia ada dua Casey. Kalau kita membaca kalimah Allah, dia akan pergi. Tapi ada juga yang bila kita membaca, dia main politik, dia main putar alam dan dia tak nak keluar. Ini Pak Raden nak cerita, ringkaskan pasal time pun dah pendek untuk Casey. Pak Den pernah settle satu kronik kes seorang Pontianak. Apabila dia meresap di dalam badan Casey, kita membaca, dia memang minta simpati Casey. Dia akan cakap, layanlah aku dengan baik, aku nak keluar. Tapi bila kita baca Casey, dia akan keluar, tapi lepas tu dia datang balik. Jadi Pak Den bukan nak tunjuk pintar Pak Raden ya. Pak Den ada dua tukang pakar datang mengobati Cik Pon ini yang telah masuk dalam seorang badan wanita yang begitu terkemasukan yang teramat sangat. Dan apa yang terjadi Casey, Pontianak ni ada macam-macam bentuk kerusupan atau meresapan dalam badan orang itu. Tengok dua, satu Pontianak yang meresap melalui kerana tersampuk, dan dua yang paling bahaya, Pontianak yang dihantar orang untuk meresap badan yang perempuan. Pontianak yang dihantar orang yang pesi, yang amat zalim sebab dia mengenal bagaimana untuk memain, orang Inggeris cakap apa tahu, the hide and seek, main sembunyi, main dam. Jadi Pak Raden cerita, bila dua pakar ini mengobat dan akhirnya dia dapat keluarkan sekejap, perempuan tu normal sekejap. Lepas tu kesi-kesi tu apa tak terjadi. Lepas tu perempuan tu mengilai balik dan orang cakap, Masya Allah, macam mana boleh jadi gini? Baru kita ubat, dia dah keluar, dia cakap, dah baik pakcik, saya tak ada apa-apa. Orang baru tengah duduk gembira. Mak bapak perempuan tu tengok anaknya dah baik. Rupanya kesi dalam bilik dia mengilai balik. Jadi itu pasal kadang-kadang tukang ubat ni pun perlu bantuan sesama pakar. Jadi dia panggil Pak Raden, Pak Raden, saya minta bantuan Pak Raden, sama-sama kita bantu pula. Saya dah dua bantu, tapi nampaknya benda nak keluar. Pak Raden cuba guna cara ilmiah Pak Raden. Jadi bila Pak Raden tengok kesi dalam perubatan, Pak Raden kongsi sikit pengalaman Pak Raden. Apabila Pontianak kerusupan kesi, dia ada satu sifat kelemahan dia itu. Ini Pak Raden cerita, kesi tak payah sensor, Pak Raden sopankan. Kadang-kadang dia rupanya dia silap Casey. Apabila dia berubati Pontianak yang dia baca tu di ayat, dia pegang di kepala, kalimah tu memang mengeluarkan dia, tapi lepas tu benda tu meresap balik sebab ada juga syarat-syarat. Apabila wanita diresap Pontianak yang diupah orang, dia ada satu kelemahan, satu pantang dia, janganlah dipakaikan balik alat pakaian wanita tu. Maaf cakap, pakaian dalam wanita tu yang berbentuk yang seperti pakaian yang selalu dipakai oleh wanita, kutang dalam tu, jangan dipakaikan dulu. Sebab apabila dipakaikan dulu Casey, dia dah meresap balik. Sebab pantang Pontianak yang jahat ini Casey, dia tidak ada berbentuk wanita yang asli yang ada di depan, dia di belakang. Jadi bila Pak Raden dapat settle chronic case, Pak Raden kasih tahu dengan diorang, izin ke Pak Raden ubat. Rupanya Casey, bila Pak Raden kasih tahu dia ada pembantu rumah, jadi Pak Raden cakap, Pak Raden minta izin panggil pembantu rumah tu seorang wanita, kita duduk di luar, orang kita tanggalkan bahagian pakaian dalamnya tu dan jangan pakai, baru Pak Raden boleh masuk dan mengobatinya hanya dengan tepuk dan gini, dan kita beri pakaran. Jadi Casey, ada juga Pontianak ini, diorang sensitif dengan satu benda yang tidak ada milik dia. Jadi untuk pakar kalau merubat, macam contoh kita cari obat, kalau kita contoh kita mengubat dia dengan kalamullah, alhamdulillah memang baik Casey. Tapi kadang-kadang ada Pontianak yang menderhaka, lepas kita obat dengan kalam tu, dia tengok tak ada orang baca, dia masuk balik. Jadi Pak Raden kasih tahu, ini Pontianak yang sensitif dengan aurat tubuh wanita. Jadi Pak Raden suruh dia lepaskan bahagian itu, suruh kaum wanita itu jangankan pakaikan kain baju, tapi janganlah ada tempat yang wanita tu yang ada di depan, yang laki dan perempuan ada di belakang Pontianak. Jadi akhirnya kronik kes itu dapat Pak Raden disettlekan. Jadi kalau pakar-pakar Pak Raden berkongsi
Banyak ilmu kadang-kadang bila kita mengenal alam gaib ni pun ada satu, dia menyerah sekejap pada ilmu kalimah, lepas tu yang zalim dia datang balik sebab diorang ni ditrain macam mana untuk play hide and seek. Jadi itu saja kronik kes yang pernah Pak Radin settle ya. Assalamualaikum ya.